Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao bai keha kauthai no tui ye se nrao joto bai sisa share khe ni mchu ou, abo khe tma hing khe, chung sasaoh ni kau no sa ni buya ongphlaimo. Khe je thing zaga wo pho being ni kau no chung phut ha khe sa ni domo, being ni kau ong ha sing khe sathao yagmo. Abo ma ni kau no tui ye se tini bo sarui kchang tini jora wo sisa share khe ni mchu ou. Tma hing khe, baha baha zaga rao wo ba krungha krungsu zaga rao wo sasaoh ni mma ni kau no being ruhphreh ye saphi tongphi pho se, abo saoh ni brouh se, saoh ni kau no sa ya mani, being ni kau no sasa ye thanngnai rao no pho nuh ye tongmo ni baoh panda wo khe ye, tini bo video ni dei khe ye sisa nrao bai share khe ni mchu ou. Nrao pho abo deima brouh de ongpai ye tong kho, akhe tini lasing ye pho Kaubru no sa yag naima lachipai ye de tong kho, abo rao pho no sisa nrao joto bai pho share khe ye siri ni mchu phi ou, akhe nrao ni janja ni choungmo rao pho no ang pho si ni mchu phi ou. Khe boro sa ni mchumo khe, krungha zaga wo ang nai ye nuh mi, arkhe arkhe zaga ni le sasi ya, brouh ni mmung pho keha ni mmung pho no mention khe ya. Khe arpho specially, skam, kau skam sanai bai Kaubru sanai se. Bo ni bsing yo ajang kau skam sanai brouh le Kaubru mai ye tong ou, Kaubru bai sa ye tong ou. Himba arpho jang Kaubru sanai brouh khe tma phi ha, Kaubru ajang kau skam sanaima Kaubru saphi ye tong pho se, jang bung khe kau skam bai se kau pherao phi msong ha, kau skam bai se kau sungsa sungsa khe se mangkhaoh phi msong ha. Khe abo dei khe omo rao no nuh ye, bkha bsing yo le betha khe ye gothe yag ya, akhe cha yag ya khe ye ma tong ou. Arpho buskang wo daoh daoh khe ye saphi hoih khe, joboroi ma tang de ongthaih phi no hing ye choung ye, bkhang nai ye le sabi mai ya ong ye thanng ha, abo dei khe ong ye tongnai brouh no. Are pho no tini bo video ni dei khe ye samchumo le tini yo je abo dei ong ye tongnai rao bo panda chouh ya. Joto je nrao nai ye tongnai rao pho, akhe je thing zaga wo tongnai chini Bru dopha ong ye tongnai rao le, je thing zaga wo pho saoh ni mma ni kau no brom ri yag naima, saoh ni mma ni kau no moilo toingkaoh naima no chung pho snunglai sna hing ye keha bo video ni dei khe sirimo se. Khe chung le nai di, taoh example chung boro naimai ou, Tripura wo pho mchoi mchu songsaoh ching yo, ksung ksung ching yo, uaingsa bai Bru, abo dei khe pal tongsa ye phaimo se, paha kong bara bai kong klau borsi gbangma skang ching yo Tripura wo pho pal khe tongsalai phai ou. Himba arpho tini lasing yo chung nai ye naiha sing khe, tini lasing pho uaingsa rao no chung Kaubru sakromo khna ya khou, akhe Kokborok pho sakromo khna ya khou. Brao ni kau salai ye tong pho chung waiha pho chini Kaubru sasoing ye hoihmo khna ya, akhe Kokborok pho sasoing dei khe ongmo khna ya. Akhe chini brouh le, chini Bru le chung Kaubru saphi ye tong pho se, Kaubru 1 minute sanai hing khe aboro ni bsing yo 10 to 15 seconds le being ni kau, specially Bangla. Chung abo dei khe kau uaingsa bulsoing ri ye sa ya khe, Kaubru se peng ri ye sa ye tuinang mai ya khe ye ong ye thanngnai se bang ha. Khe abo ni baoh panda wo tini bo video wo ang sa ni mchumo khe, buktui zaga wo being ni kau sanai, akhe brephuh wo nini mma ni kau sanai, brephuh wo nini mma ni kau no nung brom toing ro nai, abo no chung pho joto ni bkhrouh wo toinglai sna, akhe chung joto abo no janja ni bkha wo keha bai tre keha phrunglai tong ni nang yamo dei ja khe chung keha sinai rao ongmai ha sing khe, betha khe ye hamma no hing ye ma choung ou. Tma ong mi hing khe tini lasing ye se chung le daoh daoh khe ye sa ye mkhu splang ye sa ye phrunglai ye tong ni nang khou. Tma ong mi hing khe pah ni thing yo boma mindset ong ya kho ni baoh panda wo. Pah se saoh ni kau no sa yag naima lachi yag nai rao bang ye tong kho mi, akhe being ni kau no khe ba le betha khe sathao ye tongnai rao bangkuh ye tong kho mo ni baoh panda wo. Khe taoh le chung abo no sisa modified khe na, jora ruh wo se chung slái phi sna, skang le siya rung ya ba, school ha pho being ni kau ma snung ou, je thing zaga wo pho bermai maha paichan pho being ni kau bai se chung hahthi ong ye ma chouh khe ong sa phaimo ba, bo pho boi le boi ye thanng no hing ye chung simai ou. Are hingphi pho abo no taoh sisa chung sláilai phi ye, taoh le chung pho chini mma ni kau no brekhe being no pho mchi rimai yag nai, chini mma ni kau salai ye mchimaimo ni jora wo le being ni kau no chung sasoing ya khe ye, sakro soing ya khe ye tonglaimai ha sing khe ham wanou hing ye nrao joto no pho keha ma sirim se. Khe abo ni baoh panda wo nung kau uaingsa kmai ha, English kmai ha, Hindi kmai ha pho uaingsouh ye nini mma ni kau saohnai zaga wo, mma ni kau no kakhuing khuinang ye tre keha ni kau no saohnai phut khe ye bkha ta do dei ye, nrao joto no pho keha ma siri ou. Akhe bo video no nai ye nrao gbangma brouh gothe yag ya ongmai ou. Khe abo ni baoh panda wo bchisouh ye nai di, comments hamya khe nai pho, kaham khe nai pho, bchisouh ye, akhe tre nrao ano samchumo rao ta sing khe tre masuh, bo ar khe pho sakhaoh nai nang ou hing hingmo ma kauthai rao pho tong mi ha sing khe, nrao tola comments dei khe pho no siri mai nai. Khe abo ni baoh panda wo basuh no samchumo, Kaubru sadei sadei, kau skam sasoing ya mani, kau uaingsa sasoing ya mani, tre tre kau bul soing ri ye sa ye thanng ya mani, uaingsouh ye, nini mma ni kau sa phuh wo nung nini mma ni kau no khrih khrih khe saoh naima snung di. Mai ya ha sing khe Kaubru no snung ra di. Nini mma ni kau se nung Bru bsaing ye, nini mma ni kau se nung mai ya ta sing khe, Bru bsaing ye Kaubru se sarung ya ta sing khe, tre keha jati le brekhe Kaubru snung phai nai nini thing yo, nung no Bru bsaing ye asa ye, tre keha jati, tre keha Kaubru snung che tongnai, bung le brekhe snung phai nai. Nung se Kaubru mai ya hing ye sa ta sing khe, ang le Kaubru mai ya hing sa ta sing khe, ang le Kaubru le asuh chari mai ya hing sa ta sing khe, uaingsa de nung no phai ye Kaubru phrung phai nai. Khe abo ni baoh panda wo bo video ni dei khe keha nrao joto bai message no ong ha, abo dei khe siri ni mchumo khe bo se uaingsouh ye phai di. Chung pho beini kau sa ni dothaih ya mani, saoh ni mma ni kau no brekhe ye beini kau sathaomo dei khe saoh ni mma ni kau no pho sathao ye samai nai, abo no chung pho saohthaih lai nai ye, nrao joto no pho keha palma saimo song ha. Khe tini video le bo asuh no, nrao joto video no raisa mo ching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo, nrao joto no khakchang ha.